Eastern. Eastern. Wormy in the kitchen. See wormy rolling in. Yeah. So people join the girls TV. So we have more girls for the TV. We have the girls TV. Yeah. It's been a while we don't see Wormy, so Wormy like him just a come off of the work. Alright, go, man, go. We gotta run out of the kitchen. No, man, come get everything done, man. Everything done. Dem gravy that I cook the rice, everything, you know. And just mix vegetable and the thing dem there. Georgia Ellis said she's coming today, you know. Eh? Yeah, I'm glad him come. Anyway, Georgia Ellis come and more bodies. She a going now. We glad him come, man. Okay. Yeah. Keep me alive. Yeah, man. Come on. Oh. You see the man go. This. Yeah, man, Eastern. Bless up, bless up, Father. Bless up, One love. Yeah, man, running back out. And we have to say, yo, Jah Jah. I look at them and say, oh, no, no. Yeah. Guys, it's just a work about Wormy. You cannot see Wormy, you know. Every day. Yeah. Every day. Work just have you down. Yeah, the work have to put in. Aye, man. I want love same, man. Nothing change. Yeah, man. One love, one love, one love. Yeah. Jackson, Georgia Ellis is coming here today. Yes. So you know it's a pure drama when she reach here. All right. I already know, 'cause dem people love the drama, so you know it already. Yeah. You see, you know. All right. So where we meet the African Frankie from Ghana. Big up. Frankie from Ghana. Sir. Yeah. Africa unite. Unite, man, everything go. Africa unite. So where am I running back with you? Yeah, Uptown Kitchen. Out there in the Dream Team Kitchen. Yeah, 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 I'm all chef. Yes, where am I? Come now. Yeah. Yeah, big boss. Yeah, I cut. I cut. No, you can't cut. You have to stay now. Yeah, man, we are hanging out with Pino live, you know, in Jamaica. Pino. Yes, thank you. Yes. Thank you so much for the drinks. Yeah, man. You know, see it there. Respect. Yes. Jamaican Girls TV and Easter, we thank you so much. Yeah, man, you're welcome, man. Jamaican Girls TV. TV. Yeah, you know. Yeah, thank you, Jamaican Girls TV. You're welcome, man. Thank you. You're welcome, you're welcome. Very much. You're welcome, man. Christmas drink. Yeah. Yeah. Yeah, man. So, Kimo, when you come in a foreign, you must come a Philadelphia. Philadelphia. And there we living, so I don't know. We can't come. Yeah, man. House, room, house and nothing, man. So, yeah. Yourself, man. All right, then. A big hotel mi working, so I don't know. All right, then. I link up, you know. Oh, yeah, man. So my room, they put on already. Yeah, man, don't worry yourself, man. I don't know, man. Yeah, man, boss, man. Yeah, man. No, man, you flash around, man. All right. All right. Bless. Bless it. All right. Bless it, bless it, bless it, bless it. That is it, you know. That is it, that is it. Big up yourself. Yes, yes, yes. Come, Wormy, come bless your soul. Come bless your soul, Wormy. Bless the shop. Rest in peace, Max. R.I.P. Max. You know, anywhere you are, bless the kitchen and everything. Wormy, come bless your soul, Wormy. Bless your soul. Bless it. Bless it. All right, yes, yes. Bless it. There you go, guys. That is it. All right. Yes, 2 minutes left. Can cut. Yeah, man, so look, look by look, let me start. Come on.